Assalamualaikum, balik lagi di channel saya teman-teman. Pada kesempatan kali ini kita mau San Mori Ciwidey ya. 4 motor nih bisa dilihat. Ada si green, ada si black, black 2 black dan 1 blue ya teman-teman. Ada Mang Bilar, Mang Eri dan Mang Chandra. Aduh, tapi ini berhubung bulan puasa mungkin saya nggak banyak ngoceh. Yuk berangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Karena kita gabut nih hari ini. Selama bulan puasa kita belum pernah San Mori, baru kali ini. Benerin dulu posisi kamera. Black Angel, Blue Bilar, dan nggak tahu ini namanya siapa ya, belum ada namanya. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Ojek. Sangat-sangat luar biasa hari ini teman-teman. Cerah meriah. Kanan. Soalnya saya bukan orang sini, jadi nggak tahu jalan, nggak tahu medan. Jadi nah gitu orang mah. Salah lempeng teuing ka dia. Jalan. Mudah-mudahan nggak ada kendala di jalannya, lancar, terus sepi, nggak terlalu rame. Soalnya biasanya kan males banget kalau ke Ciwidey itu, terutama pulangnya itu. Aduh, luar biasa pokoknya mah, nyerah. Jadi udah lama juga nih kita nggak ke Ciwidey. Nanti ke Ciwideynya jalur daerah mana, Mang Sandi? Oh, ke situ Patenggang. Oke lah. Ini saya sambil interkoman biasa. Iya, Naringgul mah jauh teuing. Cerah ini. Lima anjir, tai kuda kejeweng. Saya nggak tahu kalau di sini ada tai. Nggak apa-apa lah sekali-kali. Soalnya tai kuda nah hanut kene emang anjir. Ini bulan puasa mungkin saya nggak bisa ngomong banyak ya. Si Mang Chandra pang tukang nak. Bisa lah. Aduh padat pasar malah di baju lebarannya jadi pasar rame. Dan saya memang beli baju teh kudu lebaran nya kapan we gitu sakahayangna. Cuma kadang-kadang jadi iya, jadi naon ngaranna teh kabawakeun. Cobaan we. Ada yang ini. Ngeri-ngeri sedap Mang Eri mah bawa motornya jengat-jengat bener. Sok Mang dipayun we. Chandra di urang di tukang we. Ternyata jalanan rame payun.
lewat jam 7 nya. Lupa oh tadi kebanyakan foto-foto kali. Jangan lupa nanti di pom bensin. Saya nggak banyak ngoceh teman-teman, lagi bulan puasa, nyiri tenaga, takut dehidrasi. Jadi settingan motor teh karasa pas henteu teh ka jalur ieu mah. Bener. Soalnya di datar mah nyeting terus ditesna di jalan datar mah biasa wae. Jadi untuk uji performa mah memang harus ke daerah Ciwidey sih. Aduh garinjul awas baseuh. Sarieun baseuhnya. Ngetes bahan atuh mang. Ih ngeunah dugul bahan mah. Aduh jalana euy. Mun aya lobang di hareup bejaan mang. Poek euy. GSX memimpin. Anjay, tahan. Aduh. Lamun sakirana asup kabeh mah gas we. Nempel si Black Angel. Tahan. Awas, Bilar.
Aya di tukang. Alah, gari nyul kieu jalan. Kemana si Green di tukang kene gitu? Takut tertinggal. Padat kagok Kita mah begini juga udah bahagia. Bahagia banget beneran, alhamdulillah wa syukurillah bisa ngegas. Kebahagiaan kita ada di jalan. Tapi tetap kontrol, tetap hati-hati, tetap safety riding ya. Jangan sampai keenakan banget, apalagi lihat tikungan yang aduh, tikungannya memang bikin cornering. Kalau nggak cornering kayaknya nggak seru gitu. Terakhir kadia jeung saha Mang? Oh, sama Mang Ajinya. Jeung si Darus, si Mang Aji ka mananya Mang? Kira aku sibuk di dunia terus Mang. Gas. Anjir, bana ban sop kompon jadi ngabal elektrik ya, kerikil. Gunakan kieu mesin. Meskipun mesin saya ini udah ngeletrek, tapi di gaspol mah hayu. Jauh kene Mang Kapom. Nempel. Kan tadi si Black Angel terus yang di kamera giliran dirinya nggak on cam, nggak on cam gitu. Duh, padat kia Bang, itu pasar naonnya. Anjir, awas. Kasih sih aya naon Mang Eri. Oke teman-teman, kita break dulu nih di sini, ketinggalan kayaknya.
ada trouble. Oke deh. Kita stop dulu ya teman-teman, sampai di sini dulu ya vlognya, nanti sambung lagi ya teman-teman, oke?